Kali ini kita akan itu memperbaiki HP Samsung Galaxy Young. Tadinya itu short dan sekarang udah selesai saya perbaiki dan sekarang udah nyala normal dan signalnya juga oke. Tadinya itu hidup tapi nggak sampai 1 menit itu udah panas banget. Ternyata ada yang short. Setelah ketemu shotnya, ya udah gua tutup terus bikin nota. Ya udah, makasih. Oke, jangan lupa subscribe ya.